êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biêr atap mưk ŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya bang čar Dega ñu. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega ñu. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp dôk đih mơ̆ sang đung sap blŭ êdei mnăk niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh hruê anei. Snăn yơh, msĕ si Êđê Ga drei duê. Ñu pia blŭ čhul, dra wă, dra wăn, hđeh dôk păn ku êmông. Msĕ snăn, djŏ sĭt yơh. Snăn drei ƀuh mơ̆ng anôk Yuăn klin rŭng răng. Snăn dơ̆ng mơ̆ng msĕ si drei ƀuh, thŭn 2001. Tui si kâo ƀuh ti anăp ală kâo, ñu pia drei nao hŏng klei ôn hòa. Si ngă, nao akâo kơ knŭk kna klin, tui hdră bhiăn kbŭt čar gŭm, nao akâo hŏng ƀăng êgei, leh anăn djă, ñu pia ƀăng đrôl, anăn blŭ hŏng klei msĕ si tui si klei drei čiăng. Čih tinăn iêu mthưr blŭ čiăng bi knŭk kna klin mkra kơ klei êngiê klei đăo mrô sa, brei kơ anak Dega čiăng klei đăo êngiê. Mrô dua, čiăng kơ knŭk kna Yuăn klin ba wĭt lăn aduôn knuê aê đưm drei, ñu mă dơ̆ng mơ̆ng sui leh. Msĕ snăn. Mta tlâo, jing čiăng kơ ñu bi mpŭ kơ anak Dega čư̆ čhiăng jing mnuih pô lăn, amâo mâo tui si ñu čiăng ngă ôh. Čiăng krư̆ krư̆, čiăng đăl đăl, čiăng čăm čăm, čiăng biêng biêng, čiăng mnah mdjiê, amâo bhiăn ôh. Drei jing người bản địa, ñu bi mpŭ kơ klei drei čiăng. Ƀiădah jih jang ñu pia nguyên tắc, dŏ quy tắc Công ước của Liên Hiệp Quốc, quốc tế, knŭk kna Yuăn klin, knŏng mă gai biêng đuč, mă boh tâo bhĭr đuč, čăm biêng krư̆ đăl drei ƀuh. Kuô Ƀuôn Yă, Ama Knap 14 thŭn, thŭn 2001. Truh ti thŭn 2004, Y Nguyen Knul 18 thŭn, Y Kur Ƀuôn Dap 17 thŭn, leh lu mnuih mkăn đa đa, anăn jing tỉnh msĕ si Dak Lak. Ti tỉnh Gia Lai, ti tỉnh Pleiku, Kon Tum, Dak Nông, Lâm Đồng, lu hĭn krư̆. Ƀơ Gia Lai đa đa 22 thŭn, đa 25 thŭn. Snăn yơh, mâo klei msĕ si ñu pia Yuăn klin, amâo mâo jhưng, amâo mâo mđing, amâo mâo huĭ ôh. Drei ƀuh msĕ snăn, anăn ñu pia hdră bhiăn ôn hòa. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn, si ngă hdră anăn, sa klei ênguôt kơ djuê ana. Snăn 2001, 2004, 2008, 2012, jih yơh, amâo lŏ mâo ôh, snăn yơh mrâo anei. Si ngă, knŭk kna Yuăn klin tuh kơ msĕ si phung hmei dôk ti ala čar Thái Lan, lač dah Y Quynh Čŭt Mčhur kbiă hriê kơ klei bi rat anei. Bi ti ala čar Việt Nam kơ amai Hwinh Êban. Drei ƀuh leh, drei thâo leh, anăn sa klei amâo mâo sĭt ôh. Tui si kâo thâo. Bi ti ala čar Mi dih hlei pô, anăn jing Y Mut Mlô, Yuăn klin tuh kơ gơ̆. Snăn, ƀiădah jih jang klei anăn, si ngă, Amêrik leh Liên Hiệp Quốc, ñu mâo bằng chứng cơ sở pháp lý ñu dê, ñu ư, tơdah amâo mâo ih duah lač mă, Yuăn lač nói có sách mách có chứng. Anăn kơh ñu tŭ, ih duah lač mă theo mây theo gió Yuăn lač, ih duah pia mă, ih duah ngă mă. Aduôn aê, ñu amâo ư ôh mtam. Drei ƀuh, msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap, Liên Hiệp Quốc leh amâo djŏ ôh. Amâo mâo ôh mtam. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang klei anăn amâo mâo bằng chứng ôh jing. Ih ƀuh yơh. Luar Liên Hiệp Quốc lač, bi luar Yuăn. Kơ snăn dih mơh. Ya leh mnơ̆ng tŭ. Ih ƀuh yơh. Amâo mâo sĭt ôh. Snăn yơh, anăn yơh ñu pia ôn hòa. Dŏ msĕ si kâo lač 2001, 2004, 2008, 2012. Jih leh. Snăn Yuăn klin amâo uêñ ôh mtam. Snăn mă dliê hriê êlan. Snăn yơh hruê 11 mlan 6 mă phao mnah yơh. Dria Yuăn ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn jih klei anăn si ngă, knhal tuč, snăn ih dlăng mơ̆ng đưm dih. Snăn ñu pia phe chủ trương bạo động, hlei pô Y Bhăn Y Nham, Phe ôn hòa Y-Bham Êñuôl, amâo mdê hŏng hruê anei ôh. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah drei ƀuh kgŭ tinăn luč leh phung dua Y-Bham Êñam, snăn năm 75, phe chủ trương bạo động hlei pô, Y-Gơ̆k Niê Kriêng. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, Y-Gơ̆k Niê Kriêng anei sung blah dơ̆ng mơ̆ng ala dap kngư čhiăng thŭn 1975 hlŏng truh kơ 92, Yuăn klin amâo jhŏng mă lăn, amâo jhŏng ruêh điêt ôh. Kăn jhŏng tuh djuê ana ñu lei. Kăn jhŏng ngă pliă plia kơ djuê ana drei lei, ya ngă drei mâo kahan hlăm dliê. Drei mâo FULRO hlăm dliê, drei mâo yang ƀuôn drei hlăm dliê. Ih ƀuh yơh, Yuăn amâo jhŏng ôh mtam. Kâo mâo ayŏng nao hlăm dliê, ayŏng FULRO. Si ngă. Amĭ ama kâo, ñu blŭ hrăm, mâo dŏ ñu ăl, mâo dŏ ñu huĭ. Kâo nao sang hră ăt ñu huĭ mơh. Y-Dũng công an tỉnh Đắk Lắk bí mật tỉnh dôk ti ƀuôn Thạ. Plư kâo hŏng êdeh wai. Brei kâo hưn ayŏng kâo, kâo brei êdeh wai đĭ nao sang hră ñu lač. Ih ƀuh yơh. Snăn găp anei jih pô lah. Snăn yơh. Drei ƀuh si ngă. Ñu amâo jhŏng ôh. Snăn ƀiădah ti anôk ñu lŏ jhŏng lĕ, snăn jih nao čar Mi. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, nao čar Mi ñu mă jih yơh lăn. Snăn drei ƀuh, Y-Gơ̆k Niê Kriêng jing ñu pia chủ trương bạo động phao ñu dih. Ñu mnah blah mčah mtuh, đấu tranh về sinh tồn. Tơdah, si ngă, ih ktang, ih jhŏng, kâo jhŏng, kâo ktang, ih phao, kâo phao. Tơdah êlâo kâo ih djiê, êlâo ih kâo djiê, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Si drei ƀuh, Y-Gơ̆k Niê Kriêng bhŭt pơ čar Mi dih ñu nao. Bi phung dŏ msĕ si ñu pia, si ngă. Ngă hŏng klei ñu pia dôk guôn quốc tế ôn hòa, si drei ƀuh. Đuĕ pơ sang war hĕ ai. Hruê anei, drei ƀuh hlei pô anăn jing Y-Pum Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh. Gơ̆ dê msĕ si ñu pia tui hriăm hdră bhiăn dŏ nhân quyền ngă djŏ msĕ hdră anăn yơh. Mă hĕ 14 thŭn krư̆ 2018. Leh anăn mrâo anei, hlei pô anăn jing Y-Krêč Ƀuôn Yă. Ka phat kđi ôh. Hriăm luật dân sự nhân quyền đuč. Ih ƀuh yơh, dŏ luật quốc tế, luật yang ƀuôn. Čiăng bi thâo mkŏ mjing sang Aê Diê. 15 thŭn mơh amra phat kđi Y-Krêč Ƀuôn Yă. Ih ƀuh yơh, knŏng nai blang anei 4 thŭn krah. Luật sư kăn mâo rei. Anăn yơh dŏ ôn hòa, ih ƀuh yơh. Snăn yơh, drei ƀuh, amâo mâo mdê arăng yăl dliê blŭ čhul, dria wă, dria wăn, hđeh dôk păn ku êmông ôh. Djŏ yơh. Ih dlăng nik. Snăn yơh, hruê 11 mlan 6 hlei pô ñu lĕ Y-Mut. Dria wă, dria wăn mtam. Ñu mâo mă yơh, đa ñu mnah yơh. Ñu mdjiê tlâo čô. Ƀiădah leh phat kđi ñu ƀuăn srăng bi mdjiê jih mtam. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah jih jang klei anăn si ngă Amêrik lač kơ ñu. Brei hmei dlăng ih lač pirat. Hruê 22 mlan 6 thŭn 2023 djŏ mơh. Hmei mtuôm hŏng ñu. Ñu huĭ Mi mă ba mđuĕ ti čar Mi. Amâo dưi ôh ñu lač dôk hlơr. Ƀuh yơh. Djŏ leh. Ƀiădah êlâo kơ ih mnah mdjiê ñu, ih mâo bằng chứng hŏ, amâo mâo bằng chứng amâo dưi ôh, Mi đăl leh. Ih ƀuh yơh, sa. Dua lŏ hruê 24 mlan 7 thŭn 2023. Dŏ anei kăn djŏ pirat. Ih ƀuh yơh. Hlei pô lač anăn jing chính Mi ti New York lač kơ Trung tướng Phạm Ngọc Việt. Amâo djŏ ôh. Snăn yơh, sĭt drei ƀuh, jih jang klei anăn, sa klei knŭk kna Yuăn klin, Amêrik đăl leh, Yuăn klin dôk yơh ngơ̆k. Snăn hruê anei, si ngă, ih ba wĭt Y-Sôl jing công dân của nước Mỹ, người Việt Nam, ƀiădah gốc Mỹ, người Mỹ gốc Việt Nam, ih ba wĭt kơ hmei, ngơ̆k, ih ƀuh yơh, snăn Y-Sôl êlâo dei wĭt pơ Mi, msĕ snăn. Tơdah lač ñu pirat, ăt Mi mơh krư̆, ăt Mi mơh bi mdjiê. Tơdah amâo mâo lač ôh ñu pirat, ăt Mi mơh pŏk ñu. Ih ƀuh yơh. Snăn ya ngă, Yuăn hưn leh, Yuăn lač pirat, Yuăn čiăng bi mdjiê mtam, ƀiădah Amêrik đăl leh. Snăn yơh, Y-Sôl amâo djŏ pirat. Si ngă drei thâo Y-Sôl amâo djŏ pirat? Mi ñu lač leh. Dua djuê ana, dŏ anei mơ̆ng sui leh. Snăn yơh, jih jang klei anăn drei thâo. Ôn hòa si ngă ñu. Leh anăn chủ trương bạo động vũ lực si ngă ñu. Snăn yơh drei thâo ñu pia xã hội Mỹ, ñu xã hội đa đảng. Đảng Dân Chủ, Ñu nao mŭt, ih dlăng Clinton mŭt Việt Nam. Blei mnia, jing ayŏng adei, kphê 55.000. Sa tă kphê sa cây mah sa boh mă Đông Phong Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Đảng Cộng hòa, George W. Bush, biểu tình, kphê 4.000, nao kơ klei blah, snăn mơh, ih hdơr dŏ anăn. Đảng Dân Chủ nao, ñu nao hŏng klei msĕ si bruă ñu blei mnia đuč. Đảng Cộng hòa, ñu srăng mâo klei ih, mtuh ih. Drei ƀuh leh anei. Snăn jih leh cái thời dŏ ñu pia msĕ si dŏ ôn hòa, ƀuh yơh, bắt đầu ñu quay nao kơ msĕ si chủ trương bạo động, vũ lực yơh ñu nao. Tơdah ih kăn lŏ mdei leh, ih ngă tui si ih čiăng. Snăn yơh, drei ƀuh leh. Kbŭt čar gŭm amâo mâo lui ôh, kbŭt čar gŭm yơh nao. Ya ngă bằng chứng, chứng đầy đủ rõ ràng, ih ktư̆ juă, ih krư̆ đăl. Đăo Aê Diê, ih mă krư̆ ih krêč ƀuôn yă, anei blang phung yă. Ih ƀuh yơh, lăn pưk hma djŏ ih čuk pưk čuk sang. Snăn yơh, Liên Hiệp Quốc hruê anei dưm knŭk kna Yuăn klin Việt Nam sổ theo dõi quan tâm đặc biệt, sổ đen leh, ih ƀuh yơh. Đuĕ nao kơ msĕ si sổ đỏ leh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh, jih jang drei thâo, Yuăn klin ñu srăng tuôm hŏng klei sung blah ti anăp anei, msĕ snăn. Ƀiădah, êlâo êlâo, jih jang anak Đêga čiăng drei msĕ si Yuăn lač, cái từ xứng đáng, Đêga arăng huĭ êdi yơh. Msĕ snăn. Ih ƀuh yơh, đưm ih Bham Êñuôl. Hruê anei hlei pô. Ih thâo yơh, hruê anei. Hlei pô, ti Việt Nam, amai Hwênh Êban. Ti čar Thái, Y Quynh Ƀuôn Dap, ti Mi, Y Mut Mlô, Yuăn ăl mơai, pirat, Yuăn lač ƀiădah Mi amâo lač ôh. Snăn yơh, ñu pia xứng đáng, Đêga kơ klei Yuăn huĭ, kâo brei drei thâo ơ găp djuê, msĕ snăn. Snăn, ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mtrăk News, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan êdei, lŏ sĭt dơ̆ng lač jăk lu. Pul kru Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biêr atăt mưk ŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn.